Ja, liebe Zuschauer, ich darf euch recht herzlich begrüßen zu einer neuen Folge Train Sim World mit eurem Janis und mit dabei wieder unser Schaffner, der Dragon Hunter. Mir fahren heit die zweite Runde in der Londoner U-Bahn und zwar geht's in den Queen's Park. Lasst euch überraschen, was da passiert, und los geht's. Dies ist ein Zug, der Richtung Norden zum Queen's Park fährt und dort endet. Gut. Auf Aus und Lösen, das kriegen mer grad noch hin. So. So, Ruhe. Oida, noch e Bier. Sag einmal, Ditchesm, so wie du die wegexst, das kann net gesund sein. Kann net sein. Bist du denn überhaupt schon 16? Mir haben am kompletten gestrigen, kompletter gestriger Tag waren bloß 14 halbe. Rush Hour. Also, jetzt fahren wir ja tatsächlich wieder los. Ditchesm, ich glaub, das ist echt gut, dass die so einen Kombihebel haben, der eigentlich für Deppen gebaut ist, dass die nicht Bremse und Gas verwechseln können. Ich fahr trotzdem schnell. Bei 10 Meilen pro Stunde darfst du fahren. Na, erst ab vorn darfst du. Ja. Also ab da darfst du erst Ding fahren. Da. Na, auch noch nicht. Auch noch nicht. Ah, stimmt, da war ja grad das 5 Miles per Hour Schild. Jawohl. Haltesignal überfahren. Und hingehaut. Rush Hour sind drei Strecken, okay. Klingt ja interessant. Wo fahrt man dann da durch? Amerika oder wo? Bin deppert. Ja, ich bin deppert, ich hab nicht aufgepasst. So geht's mir immer. Na, tatsächlich muss ich behaupten, für dieses Spiel, ich hab das bei Epic Games für 0 Euro erstanden und es ist mir persönlich auch keinen einzigen Euro wert, muss ich wirklich zugeben. Leider. Also, wenn du jetzt hier eine 30 Euro Donation tätigen möchtest und sagst, Janis, spiel den Scheiß, dann mach. Aber ansonsten werden wir uns das wahrscheinlich nicht kaufen. Ich bin ehrlich, ich kauf mir einen Kasten Bier dafür und werde in das Spiel nichts investieren. Okay, du hast es gehört, also es wird wahrscheinlich nicht zu einem DLC Rush Hour kommen. Weil ich hab das Spiel nicht, das hat der Janis. Ich werd's mir ehrlich gesagt auch nicht kaufen. Danke. Wild. Ja, wie gesagt, ah, nice. Für mich ist halt wirklich nix. Aber du merkst ja schon, für den Janis reichen die freien Strecken durchaus aus. Ja, also der ist da lang genug beschäftigt damit. Der hat seine Spielstunden da in dem Spiel ganz schnell beieinander. Also da vorne ist ein Haltesignal, man sieht's am roten Licht. Mein Problem ist, ich hab schon wieder irgendwas gedrückt. Er fährt nicht. Ist er nicht mal losgefahren. Er fährt nicht los. Hast du solche Wurstfinger, dass du immer auf die Tastatur haust? Na, ich hab irgendwas gedrückt und es hat dann wieder überhaupt nicht gepasst. Aha. Glückwunsch, haben wir den Richtungswender verwendet. Ja, so, okay. Neutral. Vorwärts. Und rangieren. Ah. Gib doch mal Vollgas. Vollgas. Ja, mag er halt auch nicht. Ja, da kommt nix. Vorhin hast du noch irgendwie unten bei der Schubanzeige was gehabt. Jetzt, da kommt, ah, nee, das ist Bremsen, oder? Ich hab jetzt die Notbremsen reingehauen. Jetzt gehen wir da auch nochmal auf Aus. So, dann gehen wir auf Vorwärts. Und jetzt gehen wir auf Aus und Halten. Lösen. Der BP baut sie auf. Ja. So. Vollgas Leberkas. Juckt ihn nicht. Juckt ihn nicht. Ja, Wahnsinn. Akustische Warnung, wie sagst du? Ein Spiel, das heißt Train Simulator 2022. Okay, das kenn ich gar nicht. Ist es gut? Lohnt sich das? Dass wir das dem Janis zum Geburtstag schenken? Na, bitte nicht. 652 DLCs. Wild, wild. Oh, leck. Da sehe ich ganz klar das Prinzip dahinter. Wie die Geld machen wollen. So, pass Obacht. Der Schlüssel kommt raus. So, den Schlüssel raus. So, Schlüssel raus. Einfach die Lok komplett neu einschalten. So. Jetzt wird eingesteckt. Jetzt wird eingeschalten. Alles klar, alles gut. Jetzt hocken wir uns hier. So. Jetzt. Ruhe. Gibst du Spur? Jetzt. Hast du den Bremsklotz draußen weg? Oder was? Wahrscheinlich liegt der noch, ja. Oh, da sind noch mehr. Ah, mach einfach neu. Pass Obacht. Hör mal auf den Tipp vom Ditchesm. Die ist ja eh nur am Startpunkt. Das gibt's nicht. Puh. Ja, sowas wie Fernbus-Simulator hätte ich ehrlich gesagt auch mal Bock. Oida, da war ich voll dabei. Oder was ist das hier? American Road Truck Dingsbums oder so, ich mein, das war halt aa cool. Das kann ma aa im Multiplayer spielen. Euro Truck Simulator. Euro Truck Simulator, den Spaß. Oida, richtig gut. Am End holen ma uns noch dafür e Lenkradl. Ich sieh's schon kumme. Oida, Ripper AT. Bester Mann. So wie der. Der hat ja für Landwirtschaftssimulator hat der ja alles, hat der ja. Ich glaub, der hat sogar grad, dass er in dem echten Traktor hockt. Ja, mi darf's beim Ripper net wundern, Alter. So, pass Obacht. Aus und lösen. So. Jetzt drücken ma das Knöpfel. Akustische Warnung zurücksetzen-Taste. Genau. Jawohl. Und jetzt auf Rangieren. Jawohl. So. Jawohl. Und jetzt tun ma das Signal beachten. Ey, du fährst schon wieder zu schnell. Ja, Ditchesheim steht aus da was, gell? Bei uns schreibt ma, bei uns schreibt ma Pfiat eich rei, wenn's gehst. Ja, bitte, servus. Pass aber auf, dass du net den Bremspunkt verpasst. Na? Gib mein Bestes. Das muss lange. Das muss lange. Ja, das. Ah, langt net. Oh, oh, oh. Jetzt halt aber. Bumm. Gib ihm! Ah. Heiliges Blechle. Warten Sie. Warten Sie einen Moment. Das kriegen wir grad noch hin. Okay. Oida. Streckeneinfahrt. Zwei, drei. An einem Ort halten, Streckeneinfahrt. Jawohl. So ein schöner Ort. Schön gemütlich. Mir dürfen bloß 5 Miles per Hour fahren. Richtig. Weil das ist ja Streckeneinfahrt. Net, dass du drauf fährst und dann kommt jemand von der Seite und dann gibt's großes Chaos. Das hat ja grad noch gefehlt, weißt schon. Schöne Fahrt noch, merci. Ja, merci. Vogelwild. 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 So, aber jetzt scheint's halt zu laufen. Ja, du verschreist net, gell? Ah, doch. Dafür bin ich da. Danke. Ist alles schon passiert. Doch. Oh Gott. Jetzt. Was ist los? Ja, ich bin aus Versehen zu weit gerutscht und dann war's schon auf der Brems. Ach so, etwa auf dem Neutralgang oder so. Na. Wir fahren ja eh bergab, da muss ja eigentlich gar kein Gas geben, der beschleunigt von allein. Oh, ich muss tatsächlich ein bissel bremsen, ja. Ja. 3,3 %, ja, Hafensteigung. So viel haben wir beim Ding nie gehabt. Ja. Aber du fährst jetzt in die U-Bahn runter. Ich mein, du hast ja gesehen, du hast ja grad ebenerdig angefangen, du musst in die U-Bahn einfahren. Stimmt, ich muss ja quasi zum Gleis erst runter, ja. Du musst zum Gleis erst runter, richtig. So, oh, Aufgabe. Jetzt darf ich aber schneller schon, ja? Ich muss ein bissel Gas geben. Aber bis auf, ich glaub, 10 oder sowas. 10 werden das sein, ja. Ja. Jetzt ist schön. Dann 170 Yards geht's auf 30 hinauf, aber da ist auch ein Haltesignal. 160. Ja. Aha, okay. Das heißt, da vorne, da müssen wir nochmal halten. Ah, da siehst du das Rotleuchten. Das ist das, was. Alter, Anni! Alter, Anni! Habe die Ehre. Alter, bist du zu die Schweizer übergelaufen, dass du Grütz euch schreibst. Grütz euch. Grütz euch. Eine Pries. Ja, wir haben heut, weil der Janis streamt, glaub ich, keine Priescam da, oder? Nein, wir haben keine Priescam da. Ja. Aber Anni, du musst mir einfach glauben, dass ich jetzt hier pries, weil der Janis ist ja sowieso nicht so der Schnupftabak-Mensch. Außer, ich könnt für dich den Discord rüberschieben. Ah, alles gut. So viel Aufwand muss man jetzt nicht betreiben, dass du deine ganzen OBS-Szenen noch umpasst. Alles klar. Anni, ansonsten, wenn's magst, kriegst du's auch gerne refunded. Bin eher im Lurk halt, aber ich wollt grüßen lassen. Das ist sehr lieb, Anni. Sehr lieb von dir. Na dann, einen schönen Abend dir, gell? Gib ihm dann noch einen schönen Abend und lass dir ein bisschen von unserem komischen Gequatsche da berieseln, weil so spannend ist das Spiel nicht. Na klar, den vergessen wir nicht, einen Pries. Pries. Oh Gott, scheiße. Was hast du angestellt? Er fährt einfach los. Oh, wieder, wir fahren nach Waterloo. Ich hab nichts gedrückt und er fährt los. Darf ich? Ja, ich darf. An einem Ort anhalten, Waterloo. Weil er rollt. Weil er rollt. Ja, ja. Jetzt geht er bergab, wie Sau. Na gut. Dann lassen wir uns einmal überraschen. Ja. Ei, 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 ei. Oh Gott. Wahnsinn, sag's dir. Es ist verrückt. Okay. Okay, okay. Das Rot ist aber nicht für dich. Oh, ja. Hier, da ist ein Poller. Aber ich sehe Licht am Ende des. Na, das ist bloß ein anderer Tunnel. Ja, da kannst du nicht mehr Licht machen. Also es war hier bloß Führerstand. Zugziel anzeigen. Und der links unten, der Hebel? Nein, nicht der, sondern der Frontscheinwerfer an. Frontscheinwerfer an. Das is er aber. Okay, holy shit, is der schwach. Ich glaub, das is einfach so e alte Lok. Glaub's aber aa. Der hat nur die schönen Glühbirndl und nur kein LED-Schmarrn. Ja. Das wird's sei. Ja. So, okay, mir müssen weiterfahren. Ja, so is. Die nächste Geschwindigkeitsding kommt in 250 Yards, da können wir da gut was machen. Ich glaub, ein Yard is ein Drittel Meter ungefähr. Oh, ein Fuß is ein Drittel Meter ungefähr. Was is ein Yard? Ja, da fragst du mich jetzt was. Keine Ahnung. Ich schau schnell, ob Schaust schnell. Dein Übersteuerungsschutz kannst du aa mal einschalten. 0,9 Meter sind ein Yard. Wie viel? 0,9. Das geht. Übersteuerungsschutz is drin. Das is ehrlich. So, da vorne ein grünes Signal, sehr gut. Weil die Signale, die sieht man eigentlich gut. Dafür, dass man sonst nicht. Ja, weil's so schön dunkel is, ja. Ja. Wahnsinn. Ja, aber das Licht leicht halt eigentlich an die Decken, gell? Das leicht ja nicht nach vorn. Ja. Bringt halt aa nix. 25 Miles per Hour darf man fahren. Hast du das Schildl gesehen unten rechts? Hab ich gesehen, tatsächlich. Ich trau dem Ganzen aber nicht ganz. Ich bin eh schon. Ja, ich mein, nicht oben, sondern im Tunnel waren. Ja, ja, das hab ich gesehen. Aha, bitte, da vorn. Da vorn, da kommt Licht. Da kommt Licht. Licht, bitte, das Ja. Musst du wieder auf 20 runterbremsen. Ja. Oida, da musst du ja vor allem dann hinstellen. Ja, das wird wieder was. Ja, mir rollen da schön ei. Schau hier, die Banker steigen da ei. Oida. Ui, ui, ui. Also schon voll um die Kurve. Das find ich ist echt eine coole Station, wenn's so um die Kurven dran. Das is eine schöne, das is eine schöne. Okay. Bissel kimmer noch, bissel kimmer noch. Ich vertrau dir, du packst da perfekt hin. Jawohl. Ui, ui, ui. Ui. Oh, schön. Sehr schön. So, Türen entriegeln, die waren ja rechts, die Leit. Jawohl. Gehn wir ja. Es wird ein Zug nach nirgendwo, bitte einsteigen. Da kommen noch zwei schon, ja. Jetzt aber schnell. Jetzt aber schnell. Ja, ja. Ja, jetzt aa. Jawohl. So, ja, die lassen wir noch nei. Die lassen wir noch nei. Komm, jetzt aa. Wir müssen auf die Uhr schauen. Hallo. Die Türen verriegeln. Ja, wir müssen auf die Uhr schauen. Ja. Ja, die hat jetzt Pech gehabt. Vom Bahnsteig zurückbleiben, bitte. Die hat Pech gehabt. Oh Gott. Ach so, da kann man wirklich aus dem Fenster schauen. Ah. Nee, das war okay. Ach so? Nein, jetzt hab ich, nein, nein, das war Schmarrn. Was hast du gemacht? Ja, ich hab die Ansicht gewechselt und ich hab gemeint, das war eine, wo man wirklich aus dem Fenster schauen kann. Nächster Halt, Emsbarken. So, Richtungswahl vor. Und Abfahrt. Du hast es geschafft! Ich hab's geschafft. Ich bin so stolz. Ich hab's geschafft. Es war aber grad kritisch, weil ich hab grad gedruckt und es is nix gegangen. Es war grad wirklich kritisch. Aber du hast den Spitznamen gehabt, bevor du das Spiel jemals gespielt hast. Was hab ich? Trotzdem immer wieder. Bremser. Es ist sehr, sehr verwunderlich, muss ich zugeben. Aber es haut hie. Es haut hie, gell? Es ist Wahnsinn. Grün, schau her, grün. Grün ist gut. Grün. 30 Miles per Hour, das kriegen wir hin. Ja, ui. Wollen wir nix riskieren. Im Zeitplan sind wir zwar nicht, aber das muss ja nicht beim ersten Mal gleich klappen, weißt schon. Eben, eben. Ja. So, da lang. 360 Yards. Embankment, Alter. Wo ist der nächste Ort? Oh, ich seh ihn schon, ich seh ihn schon. Ja, das ist gut, weil ansonsten alles so dunkel ist, dann siehst du gleich, wenn der Bahnhof kommt, dann siehst du gleich, wo diese Bremsspuren sind. Ist eigentlich echt nicht verkehrt, ja. Ich drück einmal schon ein bissel drauf. Ja, ich wollt auch grad sagen, so, das ist sportlich, wenn's da mit 50 durchfahrt. Ja, geht schon. Oh, das wird super. Das wird super. Ja. Ich kann sogar noch ein bissel loslassen. Bahnhof Emsbarken, Ausstieg in Fahrtrichtung links. So ist es nämlich. Schau halt hie. Schau halt hie. Okay, links waren wir, gell? Links. Schauen wir mal raus. Wo kannst du jetzt aus dem Fenster schauen? Ui, du kannst richtig deinen Kopf rausstecken. Richtig rausstecken. Wir sind froh, dass die das überlebt haben, die Fahrten mit uns. Ja, Wahnsinn. Embankment. Steigt da keiner mehr ein? Die wollen alle raus, die gehen in die Arbeit. Ja, aber ich mein, die sind bloß eine Station gefahren. Von Waterloo bis nach Embark. Faule Säcke, die hätten da locker laufen können. Bahnsteig zurückbleiben, bitte. Perfekt. Und weiter geht die wilde Fahrt. Richtig. Können mer schon mal draufdrücken aufs Gas. Ui, jetzt schiebt er an. Jetzt fühlt er sich sicher, der Janis. Ich seh's ihm schon im nächsten Bahnhof rast er durch. Charing. Charing Cross heißt der nächste Halt. Ah, das kann net gesund sein. Aber das grüne Signal, das ist schön. Jawohl. Da reizt sich. Bin ich froh drum. Jetzt geht's sogar bergauf, schau her. Hey, jetzt nimmer. Jetzt ist wieder flach. Oh, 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 oh. Die nächste Ding. Wir han schon da. Wir han schon wieder dabei. Gehen wir mal ein bissel auf Brems. Aber gescheit jetzt. Geht schon, geht schon. Ich hab das im Griff. Du hast das Potenzial jetzt, oder? Ich hab gemeint, du steigst schon mit. Nein, ich hab das. Ist ja quasi so ein Güterzug, der hinten auch so viel schiebt. Ja. Na, da geht schon was. Jetzt müssen wir draufdrücken. Jetzt, oh, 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 oh. Wieder. Ui. Hat noch hingehauen. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. So, schauen wir mal aus dem Fenster. Aha. Ein paar sind schon ausgestiegen. Ja, schon, gell? Aber. Ah doch, da ist auch jemand reingehupft. Gut. Und Bahnsteig zurückbleiben, bitte. So machen wir das. Alter, richtig gut. Richtig gut. So, Tür ist zu und Abfahrt. Vollgas. Der Wahnsinn. Jetzt schiebt er richtig an. Piccadilly Circus, Alter, den hat man schon mal in der Schule gehört, ja. Ja, Bro. Da war mal was. Aber muss ich den Leuten noch was sagen. Der nächste Halt ist Piccadilly Circus. Wissen wir schon, wo ausgestiegen wird? Rechts oder links? Na, sagt er mal, glaub ich, nicht. Aber ich darf einmal schwer behaupten, rechts. Der Fahrer meint, Ausstieg rechts, wir schauen einmal. Einfach aus dem Bauch heraus. Ey, dann lass uns jetzt nur aufs Gleis. Ja. Alter, das sind sogar drei grüne Leuchten. Gell? Was da passiert? Das Vorlicht und das wirkliche Licht. So, da. Geben wir noch mal ein bisschen Gas. Weil jetzt geht's bergauf. Aber ich sag's dir, bei dem U-Bahn-Ding haben sie ordentlich Texturen gespart, weil sie die Tunnel einfach so dunkel draht haben, dass man eh nichts sieht. Ja. Ich hab aber auch die Qualität ein bisschen runterdraht, das muss ich auch zugeben. Okay. Ja, mach. Dass man was sieht, weißt du schon. Ja, und wie Sie sehen, war der Fahrer falsch. Wir bitte nach links aussteigen. Ach so. Ja, das ist ehrlich. Queen's Park. Sag mal, sind, ah, nein, das ist Richtung Queen's Park. Piccadilly Circus, Alter. Aber wir sind jetzt beim Piccadilly Circus. Ja, und wir fahren nach Queen's Park. U1 haben wir sogar, Alter. Wahnsinn. Doch, schau her, ich könnt rechts aussteigen, schau her. Ja, schon. So, jetzt drücken wir mal auf die Bremse. Und. Ah, perfekte Landung. Gut dabei. Wir machen trotzdem links auf. Und ein kleiner Blink nach links. U1 Richtung Queen's Park, bitte zusteigen. Meinst du, die kennen Deutsch da drüben? Wart schon. Ja. So. Vom Bahnsteig zurückbleiben, bitte. Tür zu. Und Abfahrt. Jetzt können wir ein bisschen Zeit reinholen. Wenn wir Vollgas geben. Okay, let's go. Kennst du den? Ha? Kennst du den? Okay, let's go. Okay, let's go. Ja, das ist er. Den möchte ich beim nächsten Mal hören. Oh Gott, ich bin gut schnell. Oh Gott. So, jetzt. Nächster Halt, Oxford Circus. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Doch hier jetzt einfach. Ah, das ist sehr gewagt, du. Ja, schon, gell? 50-50. Ja. So, da. Ich kann da natürlich jetzt nebenbei ja einen U-Bahn-Plan von London her da haben und schauen, wie das geht. Stimmt. Dann kann man nachverfolgen, ob die das da richtig machen, weißt du schon. Ah ja. Oder ob die da einen Schmarrn verzählen. Jetzt können wir richtig Gas geben. Oxford Circus. Ich glaub, der Dragonhunter holt grad echt einen Plan raus. Ja, ja, London Underground. Ja, Mann. Da bin ich mal gespannt. Oxford Circus, gell? Warte, was san mir? Oxford Circus is links. Wieder. Pech gehabt. Ausstieg in Fahrtrichtung links, Entschuldigung. Die Fahrgäst, die haben aa en Spaß, ey. Londoner Linie, mir san Queen's Park, gell? Steht da nirgendwo. Welche Farben hat unsere Linie denn? Schwarz, so braun, Northern. Was is geht? Die hat e Durchsage gemacht. Was hat er gesagt? Ja, aussteigen oder was? Hey, das is mein Job, du Gärtner. Du hast mich schleich. So, Türen verriegeln. Da deern mer net lang rum. Ja. Was is das? Regent's Park is das nächste. Das müsstest du mir eigentlich dann sagen. Du hast doch die Karten. Aber da passen die Haltestellen gar net. Was? Hat er uns verarscht? Der Farb. Also grad war Oxford Circus und jetzt is Regent's Park. Ja. Stimmt das? Ja, ich such einmal. Und Queen's Park is ja Endhalt. London Underground Oxford Circus. Bei welche Linie da fahren? Rauchverbot is da am Oxford Circus. Was? Ja. Hast du den gefunden? Ja, die Station, aber net die Linie. Ach so. In der Travelcard Tarifzone 1. Ja. Und die Central Line, die Bakerloo Line und die Victoria Line fahren da durch. Und ich glaub, das is dann mit die Central Line. Das kann gut sein, wahrscheinlich. Fahrt denn die Central Line ab? Ecke. Schau her, wir sind gerade in 3 Minuten drüber. Das is ja ideal. Das Oxford Circus. Ah, das is net die Central Line. Central Line. Sorry. Schauen wir mal bei der Bakerloo Line, ob wir das da fahren. Oder ob irgendeine fiktive Line fahren und die gemeint hat. Ach, warte mal. Also da steht schon ein Einser. 11 Züge pro Stunde is ehrlich. Ja. Stationen. So, da geht's Richtung Queen's Park, ja. Kann das eventuell? So. Ah, unterirdischer Abschnitt. Waterloo, Embankment, Piccadilly Circus, Oxford Circus, Regent's Park, Baker Street. Also die haben das halt. Warte mal. Is er hier? Stimmt's net, ha? Ich glaub fast, die verzählen uns einen Scheiß. Das kann ja net wahr sein. Oder ich bin zu blöd zum Recherchieren. Wenn wir noch achen Quellen nochmal nachverfolgen. Wo sind wir jetzt, oder? Wollen wir nochmal zum Fenster raus? Wir haben jetzt grad im Jetzt fahren wir zu Baker Street. Baker Street. Okay. Genau. Wieder. Und das war, glaub ich, Regent's Park grad. Ja, ja, okay, okay, okay. Ich glaub, dann kann das schon stimmen. Echt, oder? Dann haben wir die Bakerloo Line. Aha. Ah, Baker Street, ja, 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 ja. Danach kommt entweder direkt Marylebone oder wir fahren nur einen überirdischen Abschnitt durch ganz viele kleine Käffer. Aha. Und aber ich glaub net, dass er das beim Underground Simulator macht. Hast du mal nachgeschaut, ob wir Nächster Halt, Baker Street. Hast du mal nachgeschaut, wo wir aussteigen müssen, auf welcher Seite? Bitte? Auf welcher Seite ein Ausstieg ist, steht das auch dort? Ja, weil das war der Fall. Ich glaub net, dass das da steht. Verrückt. Oder? Weil die fahrt ja in beide Richtungen theoretisch, weißt? Oh, da hier, rechts. Rechts. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. So is es. So, drücken wir auf Brems. Sehr gut, sehr gut. PC. Jawohl. Ui, ui, das hast du richtig gut hingekriegt. Richtig gut. So, schauen wir mal. Aha. Da kommen die Leute aber direkt rein. Baker Street. Jetzt aber zackig. Ja. Der interessiert's halt auch überhaupt nicht, gell? Wenn wir jetzt dann nach Marylebone fahren, fahren wir richtig lang Stückel. Okay. Ansonsten fahren wir, wenn wir bei St. John's Wood rauskommen, fahren wir wieder überirdisch zwischenzeitlich. Ah, Marylebone kommt. Wir fahren richtig lang ins Unterirdische. Ja gut, so lang is des gar net. So lang is des gar net. Ja, aber es waren halt, wenn du überirdisch warst, viele Stationen dazwischen, deswegen. Okay, ja. Ungefähr 15 oder so. Was? Sin mer froh, dass mer in der U-Bahn hocken, des sag ich. Eins, zwei, drei, vier. Was hammer Obacht? Acht. 12. Pfeife. 13. Oh, oh, Pfeife. Was? Pfeife? Ich hab die Pfeife benutzt. Hin. Ja, schau, do sin mer schon. Sauber. Gell? Ja, fix. Zackig. Ausstieg ist wieder in Fahrtrichtung. Was? Hupen. Hupen. Ja, freilich. Alter, schau halt hie. Alter, wie du das jetzt raus? Punktlandung. So. Liebe Fahrgäste, bitte steigen Sie ein. Boah, ich muss das jetzt so richtig machen, wie sie in München in der U-Bahn immer diese grantigen U-Bahn-Fahrer, die halt den ganzen Tag immer die gleichen Sätze sagen. Ja. Zurückbleiben, bitte. Vorsicht am Bahnsteig. Hat man wahrscheinlich nix verstanden, oder? Was? Von meinem Spruch. Na, aber ich hab gesagt, Vorsicht am Bahnsteig. Zurückbleiben, bitte. Edgware Road. Stimmt das mit dir überein? What? In der Tat. Danach kommt Paddington, die Warwick Avenue, Maida Vale, der Kilburn Park und dann kommt Queen's Park. Ah, sind doch noch ein paar Stationen. Also, ja, nach der sind's da eins, zwei, drei, vier, mit dem Queen's Park fünf. Das geht. Mit der jetzt insgesamt sechs. Sackelpicker, habe die Ehre. Alter, grüß dich, servus. Der Quetschi war auch schon da. Ehrlich. Bam, Alter. Alter, Solid Snail. Alter, Jakob, was machst du denn hier? Alter, Alter. Hast du den Gift-Sub einfach rausgehauen? Habe die Ehre. Ja, ich hab den Jakob heit in der Vorlesung gesagt, Twitch Prime ist kostenlos. Ja, Alter. Sauber. Alter, richtig cool. Weil für den Jakob ist Twitch Prime wirklich kostenlos und nicht mehrkostenfrei, weil der Jakob ist natürlich fauler Student. Aber Studenten zahlen trotzdem was, aber halt weniger. Das stimmt. Bam, Alter. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Alter. Richtig Alter, gut. Richtig cool. Alter. Ja, grüß euch, Burm. Schön, dass ihr da seid. Spontaner Stream heute. Wir spielen Train Sim World 2. Und dän mer ein bissel U-Bahn fahren. In, ja, wie heißt's? London. Wir sind hier die Bakerloo Line, haben wir rausgefunden. So ist es nämlich. So, und so machen wir. Vorm Bahnsteig zurückbleiben, bitte. Dankeschön. Wieder. Wieder voll auf in meiner Rolle. Alter, Paddington. Lass mich jetzt umschulen. Mach das bitte. Hätt ich richtig Bock. Alter, Jakob, richtig gut. Na, freut mich, dass du hineinschaust. Ey, richtig cool. Ich hab auch. Ja, das wird einfach ein griebiger Ratsch, so, weil die Spur ist jetzt nicht das Interessanteste von der Welt, aber die Geschichte. Na, das ist es nämlich. Das ist es. Ja. Nein, ich hab halt gut Werbung gemacht, das muss man schon dazu sagen. Ach so, ja, umso besser. Hab ich. Dann kommen mal die ganzen Grüße natürlich raus ans Freisinger Publikum. So machen wir das. Ihr seid gute Mäus. Die anderen schon auch, aber vor allem die jetzt in dem Fall, da rollt der Schäkel auf dem Kanal. So schaut's aus, Sackelpicker. Da fehlt sich überhaupt nix. Alter. Die Leute haben anscheinend echt zu viel Geld. Es ist der Wahnsinn. Paddington hat doch einmal so ein Bär geheißen, kann das sein? Ja, genau, Paddington Bär, das war so eine Zeichentrickserie, richtig? Ja, Alter, genau. Solid Snake. Ja, richtig, Alter. Wir haben halt keine Kamera da, aber du musst mir jetzt einfach glauben, dass ich trotzdem krieg. Pass mal auf, du darfst das sogar aussuchen. Ich hab hier vor mir liegen einen McChrystal Smoker's Blend, einen Ozoner President und einen Pöschl Gavit Original. Du kannst jetzt aussuchen. Hier, genau, bevor wir stupsen, Ausstieg in Fahrtrichtung rechts, bitte. Danke. Schnupftabak-Enthusiasten, herzlich willkommen auf der Bakerloo Line Richtung Queen's Park. Ich bin auch für den Pöschl. Das letzte, jawohl, das war hier der Pöschl. Pöschl Gavit Original. Den mag ich auch. Haben wir unseren Vampir da auf dem Handrücken. Da sind wir dabei. Oder Lech. Das Ananas. Bries, Solid Snail. Bries. Also, Jakob, für dich zur Erklärung, Bries ist quasi Schnupftabak. Aber ja, du weißt ja, ich schnupfe nicht, sondern. Ja, da war der Jakob auch mit dabei, wo wir bei dir beim Fliesentisch-Party waren? Na, da war der Jakob nicht. Aber der Jakob war auch schon mal am Fliesentisch, so ist es nicht. Ja, ja. Aber da, wo ich da war, war der Jakob. Na, da nicht. Ja, da waren en Haufe Leit da und da waren vor allem en Haufe Besucher. Ah, Haufe Zeich. Haufe Zeich. Haufe Zeich. Echt, waren da so viele Leute da? Ja, schon ein paar. Ich mein, die haben ein bisschen immer gewechselt. Dann am Ende ist ja noch der andere, dein Mitbewohner da gekommen mit seiner Radkappe. Oh, das stimmt. Grad der Fliesentischbesitzer, so ist es. Weil, pass auf, Cycle Picker, der Janis hat bei sich in der WG im Keller einen Partyraum und da steht halt ein 1A-Fliesentisch. Ja, pfundiges Ding, das sag ich dir. Jetzt hab ich denen gar nicht gesagt, dass sie vom Bahnsteig zurückbleiben sollen. Na, aber du kannst sagen, dass wir gleich bei der Warwick Avenue einkehren. Ja, genau. Nächster Halt, Warwick Avenue, passt bitte auf, da ist so ein Spalt zwischen dem Zug und dem Gleis, wenn ihr da reinfahrt, wir bremsen würden. So schaut's nämlich aus. Ja, Cycle Picker, wir haben ja immer gesagt, dass ihr mal vorbeikommt, hab ich gehört. Ja. Dann machen wir Fliesentisch-Gaudi. Alter, dann treffen wir uns alle in Freising. Ich glaub, das ist tatsächlich eh die beste Lokalität für so eine Aktion. Ich glaub auch. Bin ich ehrlich. Das stimmt. Das ist schon wieder weiter. Alles klar, Solid Snail, merci. Oder Solid Snail. Snail. Das heißt solide Schnecke eigentlich. Ja, lass dich nicht aufhalten beim Lernen, gell? Und dann sehen wir uns morgen in der Uni, mein Freund. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Okay. Oh. Jawohl. Bis morgen. 8:15 Uhr, gell? Das steht. Perfekt. Jawohl. Ja, Cycle Picker Party im Keller, das ist einfach leiwand. Da geht's ab. Urleiwand. Wie die Schnecke geht's da ab. Ja, Alter, da kommen noch richtig, ui, oder sind das alle Leute dann weg? Ich glaub, die haben ausstiegen. Aber ja, dann laufen sie bloß selber und hat du, irgendwann, Bahnsteig zurück, bleiben bitte. Irgendwann muss man mal wieder auf seinen Fahrplan schauen, gell? Jo, schon, gell. Oh Gott. Er fährt nicht. Wir haben eine kleine technische Schwierigkeit. Die Abfahrt verzögert sich um circa 30 Minuten. Ja, das sagst du so einfach. Vielleicht wären es auch 40. Ja, jetzt bin ich nämlich mal da irgendwie hingekommen, ja. Aber wo? Dann wissen wir ja wenigstens, wohin. Ja, ich bin mit dem Schalter zu weit gefahren. Und zwar auf neutral. Hier mal. Und Bremsanwendung war ja schon mal. Jetzt geh ich mal auf Notbremse. Dann geh ich auch wieder auf Aus und Lösen. Jetzt fahrt's wieder nauf. Ja, genau, aber das ist ja der Brake Pressure, der immer nauf fährt, also dass du wieder neu bremsen kannst. Ah. Hat hinghaut. Maida Vale, Alter. Ich hab schon Angst gekriegt. Ich ja. Maida Vale ist quasi. Hä, Maida Vale, da waren wir doch schon mal. Nee, Maida Vale meine ich natürlich. Hey, da waren wir doch schon mal. Ja, da waren wir noch nicht. Das kommt nach der Warwick Avenue, bloß weil ich alles schon vorgelesen hab. Danach kommt nur der Kilburn Park und dann kommt nur der Queen's Park. Okay, na ja, passt. Lassen wir uns überraschen. Okay. Falls uns kein Signal dazwischen kommt, sag ich mal. Ah, schaut ja gut aus. 1,2 Meilen. Ja. Noch ist dann wieder Ende, dann darfst du dann auf 15 umschalten. Das kriegen wir hin. Aber haben wir ja alles schon gehabt, ne? So ist ja nicht. No one must enter or leave the train through this door unless controller is in the shutdown position. Ja, weil wenn du da rausgehst und dann fährt der Zug weiter, dann bist du einfach kaputt. Dann bist du ja quasi hie. Dann ist nochmal Zeit für Ragnarök in Ingolstadt. Bei mir ist die Zeit ab dem 1. Februar gekommen, weil da sind meine Klausuren und hoffentlich auch meine Bachelorarbeit fertig. Was ist denn der Ragnarök? Das ist der Wikinger-Weltuntergang und ich glaub, der ist mit großem Suff verbunden in jedem Fall. Ah, da bin ich dabei, Cycle Picker. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Malle. Alter, weißt du, 2012 überall die Weltuntergangsparty. Ja, Malle ist nur einmal im Jahr. Das war der beste Kassenschlager. Stimmt. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Du musst da einfach mal links sagen. Ja, das mach ich nicht. War eigentlich schon lustig. So, der da unten. Oh, Alter, der kommt noch. Der kommt, Alter, noch. Der kommt richtig gut. Der kommt richtig gut an. Was steht da rechts auf dem Schildl? Danger? Wo? Auf dem, was da vorm Zug is, rechts. High Voltage. Danger High Voltage. Das is es. So, jetzt schauen wir wieder raus. Aha, da geht's zu. Ja, schau, ich dät das gern sehen, wie das das Spiel macht, weil ich glaub einfach, dass es den Hals von dem Fahrer so hart streckt. Ja. Wie der rausschaut, ich will's gar nicht wissen. Vor allem, ja, Abfahrt. Und Bahnsteig zurückbleiben. Ich glaub, ich sprich dir das irgendwann mal ein, dann kannst du das auf das Soundboard legen, selbst wenn ich nicht da bin. Ja. Ja, genau, so ab 1.2. Also im Optimalfall bin ich da mit meiner Bachelorarbeit schon durch. Das Ding is, ich hab am 10.2. dann eine Präsentation von dem ganzen Ding. Das geht aber über Zoom ganz entspannt vorher. Genau, aber ab dem 1.2. Also davor geht überhaupt nix und ich sag mal, ab Februar kann ich wieder sowas andenken. Am liebsten Fall, sag ich mal, also man kann sich das davor auch schon einbauen, Anfang Februar, aber so komplett quasi in meine Semesterferien, beziehungsweise da darf ich auch wieder arbeiten, ja, aber komplett Uni aus ist bei mir ab dem 10.2. Also ich sag einmal so, quasi komplett problemfrei, da kann man das alles wieder einrichten. Ich glaub, bis zum 17. hab ich auch noch eine Prüfung. Das heißt, wird schon, dät auch passen. Ja, die richten über Zoom mit, ob ich erfahren hab. Ja. War's quasi wurscht, ne? Ja, richtig. Ja, die sagen sich, unter 2 Promille geben wir ihnen ihr Bachelorzeugnis nicht. Richtig. Nächster Halt, Kilburn Park. So. Hab ich mal schnell über. Das wird auch wieder langweilig. Was sagt er? Rechts, sag ich. Ah, brav. Man hat leider nichts verstanden. Was, überhaupt nicht? Schwierig, sag ich mal, schwierig. Der Fahrer hat mich darauf hingewiesen, dass man nichts verstanden hat. Wie Sie sehen können, auch durch die Fensterausstieg in Fahrtrichtung rechts. Gut, dass du sagst. Boah. Was? Ja, jetzt, wo's die Leute eh schon sehen. Ja, freilich. So, rein mit euch. Alter, wie die da warten. Ja. Sagen Sie mal, nehmen Sie Ihre Finger von der Dame da weg, ich seh das genau. Ja. Einsteigen Sie jetzt Kruzifix. So. Echt, ihr Elendiger. Echt so. Abfahrt. Kilburn war. Oh, jetzt ist schon Endhalt, gell? Und nächste Station ist Endstation, meine Herrschaften, Queen's Park. Wenn Sie danach hier noch im Zug drin bleiben, dann haftet keiner für Ihr Wohlergehen. Also schauen Sie, dass Sie rauskommen. Die, wenn's wissen daten, hey. Alter, die, wenn's wissen daten, wie es da zugeht. Ah, Wahnsinn. Was hast du eigentlich da für eine tolle Uhr vorn bei dir, bei dem EAB Operational? Das ist, links ist die Druckanzeige für die Brems. Ja? Und rechts sind meine Meilen pro Stunde. Ah ja. Jetzt, wo du das sagst. Alter, Anni, ein Prosit. 17. schaut eigentlich gut aus. Prosit, Alter. Anni, grüß dich, Prost. Anni, wir haben da ein kleines Problemchen. Ich hab halt meine Impfung gekriegt, drum gibt's halt bloß Apfelschorle. Prost. Macht nix. Das ist gescheiter. Alter, wir fahren wieder überirdisch. Jetzt, schau hier, Endstation. Wenn wir fast Gas geben. Also Obacht, in 80 Yards geht's auf 50 km/h. Ja, ich schau schon. Sorge für das körperliche Wohlergehen. Das ist ehrlich, Anni. Jo, Sackelpicker. 18. hätte ich noch eine Prüfung und dann muss ich schauen, weil am Wochenende hätte ich auch schon was vor. Aber unter der Woche darf's von mir aus auch gehen, so ist nicht. Ja, weiß ich nicht, ob die nicht auch was schaffen müssen, gell? Nein, der Sackelpicker arbeitet doch nix. Apfelschorle immer gut, ne? Ansonsten machen wir mal ganz lose, so gegen Ende Februar, dass wir das anplanen. Oder so. Dann, wenn du sagst, du bist da mit deinen Prüfungen auch noch beschäftigt. Das war natürlich ideal, ne? So, meine Herrschaften, Endstation, Ausstieg in Fahrtrichtung links, wie bereits angekündigt. Wer weiter mitfährt, der ist selber schuld. So machen wir das. So. Also, ja. Ich will was sagen. Ja, hab ich doch gesagt. Mensch, ich muss ja dann in die Semesterferien auch wieder was hackeln. Das ist ein bisschen hackeln da, okay. Ja, doch. Aber für sowas hat man einen Urlaub, gell? So ist es. So, schauen wir nochmal aus dem Fenster raus. Ob's wirklich alle aussteigen. Ah, das sind wieder Ansichten, wo der mir anbietet. Das ist ja zum Kotzen. Acht. Ja, da kannst du nicht den Kopf wieder zum Fenster rausstecken. Oh Gott. Na? Kommen die zu uns? Das ist die Ansicht Fenster raus. Na ja, gut. Alter! Wir haben's geschafft, Trägenhunter. Ja, das schaut halt so cool aus mit diesem Trampolin. Ja. Wie man an der Station fest stehen bleibt. Voll gut, Alter. Der Günther hat wieder e paar Level zugelegt, der leckt mich am Arsch. Der hat sich e paar Level zugelegt. Bringt das eigentlich irgendwas, was die Level, oder ist das nur irgendeine Zahl? Keine Ahnung, was es bringt, ehrlich gesagt. Also, e Runden dät ich noch fahren, Dregenhunter. Ja, gern. Wenn wir schon mal da sind. Ja, liebe Zuschauer auf YouTube, an dieser Stelle ist aber bei uns auf YouTube Schluss. Mir sehen uns natürlich dann in der nächsten Folge und da seht ihr natürlich dann auch die nächste Runde. Eine Rundfahrt wird das sein. Und lasst euch überraschen, was da passiert. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen und mir sehen uns beim nächsten Mal. Merci fürs Zuschauen und schaut auch die anderen Videos an. Ist immer gemütlich. Ja? In dem Sinne, schönes Wochenend, Abfahrt.